Amida isei nauva, bracha masapen khu ipi ham? Ata chonen chu na le. Hichu ata chonen hi thil khat chu amasapen a kona hung chi lha ji chu. Apoimona chu thil khat chu iti apoimo iti chu nahet thei ding ham tia. Apatna pen a hung kisei pa chu apoimo pen hi ji chu. Achu hi a le, ve leu hen. Hilai a jong hi, Amida Shmone Esrei a akipatna pen pa chu ipi ham? Ata chonen na, chihna Pathen koma chihna kisem, kithum pa chu, chu apoimo pen hung hi ti chu hung kihe ta chu. Hetna chihna toh, hiche pa hi apoimo pen ahi ti chu ihin het jou nung uva chu, ipi ham imu thei diu chu. Ihet diu chu, hiche lai mun khel khel a khu Motzei Shabbat teng tah le hung kikhel chu. Ipi hung kikhel ai, lai a khu ata chonen a khu ata chonentanu hung kiheng na. Ibola ata chonentanu hung kiheng? Ajeh chu ata chonentanu a hi ihet diu chu Havdalah hung kibol chu. Lhekhenna kiti pa hi ata chonentanu a hung um chu. Ihet diu chu Havdalah iman teng tah leu, kos she'al yayin a, grape vine chunga eiho in Havdalah ibol teng tah leu, hiche khel khel a khu, Shabbat ni toh nidang hung kikhen lou pi chu. Itia hung kikhen pan ham tia le, lai a ata chonen a, ata chonentanu tia, hiche taona in sei uva kona khu, Shabbat ni toh nidang khu hung kikhen ji ta chu. Ajeh chu nahet ding u chu ipi ham tia le. Lai a khu, ibola ipi khoh atan, ipi khoh asan tah chu ata chonen hung kiti lai mun a chu Havdalah hung um pai pai ham? Ibola nidang toh Shabbat ni nikho kikhenna chu, lai chu, lai khel khel a chu ahin koi ahiu diu. Chazal hon. Gel thei khop set thil hi chu. Achu answer chu adang hilou va ipi ham tia le Rav Avigdor Miller in asei chu. Ata chonen khu chihna hi chu. Mihem khat chun chihna neilou ahi a le, lhekhenna hi ahet thei. Thil khat chu apoimo pi, apoimo lou ipi ham ti pa chu. Lhekhenna hi iti teng tah le nei thei ding ahi. Ipi chu apoimo ahi a, ipi chu apoimo lou, ahet teng tah le bou. Hichu hetna bei a, lhekhen theina kinei thei lou chu. Hia chu, hichu ihin het nung uva aban ihin chal diu chu ipi ham tia le, Pesach hung lut diu ta. Ihet diu chu ipi ham tia le, Shabbat HaGadol ni a, amasapen tah ipi nabol uve, Pesach thilto nato u chun. Pesach thilto nakai uva, slicha. Pesach thilto nakai nauva chu ipi ikai uve? Kelngoi nou na. Kelngoi nakai u, hiche kelngoi ikai nau, ikai pau chu ipi ti ai. Egypt te mitmu a chu a Pathen u hiu chu kelngoi chu. Achu a Pathen u hi, amaho Pathen uva, amahon angaisang pen u thil chu eihon amasang sang uva ahin kai uva. Eihon ipi dinga ahin doh u chu amahon. Ibola nakai uva ham tia ahin doh phat uva ipi ti sei uve? Ajeh chu, hiche hi keihon ka Pathen kom uva katha diu. Ka Pathen kom uva thilto kanei diu, athisan chu kabang uva ti kaloina diu, aduda asei chu. Ipi hile, Egypt te dinga thil akichat pen u ti ding ham na. Agin pen u, angaisang pen u thil pa chu eihon ilah uva. Hiche pa chu Pesach hung lhun ding kona itha u chu. Hethem u chu na. Hia chu ihet diu chu Pesach a essence, Pesach hi ipi ham. Pesach a hung kigonna ding uva ipi ham thil poimo pen tah u chu imu thei u ta. Ipi ham tia le, Korban Pesach ihin nei uva kona chu, eihon Pesach thilto ihin kai uva kona chu, ti chu ipi seina ham, Egypt ten angaisang pen u thil, Gentile te in ihinkho uva angaisang pen u thil ho chu, hiche ho chu amasang sang uva ikai diu, itha diu chu. Pesach hung lhunna dinga kigotna diu chu. Ipi ti tha diu ham, Gentile te hon angaisang u ipi ham, football. Ahilou le, lasa. Ahilou le, ipi ham dimset chu angaisang u sum. Ti tabang insunga, ahilou le entertainment. Hiche ho chu Gentile te hon angaisang. Jews te dinga Torah tilou entertainment dang umlou chu. Torah ikisah boi tilou a, ihinkho uva, ipi toh an thil dang umlou chu. Hiche ho Gentile hon angaisang ho sese, sum hita ta, sepai hita ta, ipi hijongle hiche ho jouse chu eihon ihin tha chimit uva, hiche ho jouse chu ihin suhmang jou teng tah leu. Chuteng tah chun eihon Korban Pesach chu, henge temple nei talou pi chu ahinla Korban Pesach khel a chu, hichu eihon tu le tu ding ibol ngai u chu. Gentile ten angaisang jouse u chu, eihon chu isuh chimit diu chu. Chuteng tah le chun Pesach nga dinga igot nau hung lhung thei ding. Hichu akhatna ta chu. Anina chu tuchun Pesach nga hi ipi jildoh thei u ham? Anina chu ipi ham tia le matzah hi chu. Matzah Pesach, apoimo pen pa chu, chu amasapen pa chu isei tau chu. Korban Pesach. Na le, hia chu lhekhenna, hetkhenna pa chu inei ngai u chu. Ipi chu thil poimo ham, Gentile te hon angaisang pa chu, poimo ahipoi ti pa chu het jeh uva chu. Hiche hetna pa ihin nei jou teng tah leu, lhekhenna chu ihin nei thei diu chu. Het diu chu, Bedikat Chametz chun kibol diu chu, 14 ni lhah le khan na. 14 ni lhah le Bedikat Chametz chun kibol ding, ipi a hung kibol ding ham, candle vah a hung kibol ding chu. Candle vah hi ipi ham, vah ti chu Torah chu, Ner mitzvah Torah or, mitzvah chu thaomei ahin, Torah chu vah ahi ti chun. Hia chu, Hiche candle vah ahin man diu, chule chametz ho asuh theng diu chu. Ti chu Torah mihem in ahin het teng tah le, Torah jil, Torah ahin jil a, Torah het theina anei teng tah le, alungsunga chametz chu itobang hung ham, Gentile te ngaisang ho chu itobang hung ham ti pa chu ahin hetna, hichu ahin mancha, hiti chu Gentile te ngaisang ho jouse chu asunga kona asuh theng ding, hiti chu Hashem in a dinga, Pesach a dinga hung kigong bep diu chu. Chu khatna tah chu. Anina chu, a second na ipi hung um e, matzah hung um chu. Matzah hi ipi vetsah hidem? Ihet diu chu tuchung verse 25 chu imu diu chu ipi ham tia le, Kohen hon, tua temple thilto sunga, temple a thilto hung kipe, an neh thilto Kohen ho lou. Midang in koi hijongle, Korban Mincha neh thilto ahin toh jouse chun, amaho in hiche neh thilto lah a chol jao thei lou ding ti chu. Ti chu ipi seina, matzah bou neh neh jeng diu ta chu. Matzah chu Kohanim hon neh diu chu. Het diu chu, Israel chate hi Mamlechet Kohanim tia kihe chu, Israel chate hi Kohen insung nahiuve ti chu. Kohen nampi nahiuve ti chu. Achu eiho Kohanim ngen ihiu chu. Ipi lampang a Kohen, Aharon chate hilou pi chu, ihet chu, ahivang a chu. Ipi ham Kohen ti chu, namdang te toh ihung kite teng tah le, atheng thou hiu chu. Kohen hiu chu, i level sang hi chu, Kadosh, Juda khat namu popo chu, Kadosh hi chu, atheng thou hi ahi chu. Hia chu, itheng thou tah jeh uva chu, itheng thou, hiche itheng thou nau level hi mihem in tuchung, tua hi matzah, kum lhung keiya matzah hin, kum lhung keiya chametz hin neh uva, tu Pesach sung seh a matzah hin neh teng tah le kigel doh diu chu. Hiche matzah hi Kohen ten neh dol hin, tunia ken kaneh hi, kei jong Kohen kahi, ti pa chu igel doh diu chu. Kohen khat chu gachea Gentile ho thanopna a ga khat thei lou pi chu, Kohen chu ipi ham kisah boi ni chu, Pathen kin bou chu. Gentile thanopna ho jouse chu abon a ladoh ding, ipi ham kisah boi diu ham, Pathen kin a bou kisah boi diu chu. Torah a kisah boi diu, Avodat Hashem ihet diu chu, hiche mana mi tampi tah in Torah seh seh jil ding, natoh lou ding tina hitam tia atoh jiu chu hilou hel chu. Toh ngai chu, ihinna hol ngai chu. Ihinna hol ding, ahivanga ihinna ihol pa chu, ibola hol ding, Pathen kin hisah ngai chu, ihinna hol pa chu. Ipi ti bol ding ham, ihol pau chu, insunga Torah Hashem kin bolna a, kimanchahna thei ding uva chu, hiche dinga chu thil ihol ngai u chu. Hashem, hiche dinga chu neh le chah ihol diu chu. Hashem kin bol thei diu chu. Teng tah le chun, neh le chah nahol jong chu, Pathen kin bol mama nahi ding chu. Ahinla, TV masanga nakitun chu Pathen kin ahi, ahi, ahi thei lou chu. Lashem Shamayim a TV kave ti thei lou chu. Hashem ginna neitah a vohcha chu kasher thana kathat na kiti thei lou chu. Hia chu Gentile hiche, eiho theng thou nau Hashem kin a kisah boi jing diu ahi ti te ihiuve. I level u asang e ti pa chu hin kihet thei teng tah leu. Chuteng le chun, eiho insung uva kona Gentile, injo sei pa chu Korban, Gentile te ngaisang jouse insung uva kona, iladoh uva ipai mang thei u chu. Jeu chu ani nai ta chu. Athumna a poimo pen chu ipi hung hi Maror. Maror hung poimo ta chu. Maror hi ipi seina ham. Maror chu het diu chu, het ma bang uva chu Egypt gam a gentheina thohna pa. Tun ngaito te, Egypt gam a chun gentheina thoh u hi u hen lang u hile. Ipi ti ham, hung potdoh uva kipa nau pa chu imu lou diu chu na le. Egypt gam a chubanga genthei hin thoh uva kona bou chu, ihung kipuidoh uva kipa nau pa chu level chu chana sanga, lhagao chubanga chu hung kal thei chu. Tutu dinmun a genthei thoh u chu. Na le, tutu dinmun a galut a um u, kaimang a um u, genthei hibanga ithoh u chu. Ahivanga, hiche genthei hin thoh pau hin, phat khat teng tah le, hung kithat dam teng tah leu, kipana tihtah chu nei thei diu chu. Hia chu ipi dinmun kihong le, amasapen tah chu ihaimil lou diu chu, isung uva kona Gentile hina jouse iladoh diu. Gentile the, than ngailut, Gentile te ngaisang jouse isung uva kona iladoh diu. Anina chu eiho hi, chahot a kisah boi thei hipouve. Eiho hi Kohanim te, thempu te ihiuve, ti pa chu ihung kigel doh diu pa chu anina poimo pen tah chu. Hichu nahin boldoh thei, nahin boldoh thei teng tah le bou, ipi ti ham. Maror. Gentheina ho hi, phat khat teng tah le aga kisan na ding, phat khat teng kipan ding, ti pa chu nahin het thei ding chu. Hia chu mi khat chun, mo um um a, Pathen kin a kisah boi lou hila chu ama chun, tua, ama chun, phat khat teng tah le Pathen va Hashem Shekhinah nehkhom hin bol teng tah le. Teng le chun, hiche pa chu pang lou ding chu Hashem kin a kisah boi jing lou khat chu. Gentile ho thanopna a pang jing khat chu. Hiche phat khat hung kilhat dam teng tah le, amaho chu pang lou diu chu. Hia chu amasapen tah chu, nasunga kona Gentile ngaisang jouse naladoh a, Kohen hi, lamsang te, nam thengtho te ihiu, ihin kigel doh teng tah leu. Hashem lampi jenga che te, ti chu ihiu chu ihin kigel doh uva. Hiche jenga hung che teng tah leu chun, tu le tua genthei ithoh nau pa hi, phat khat teng tah le kipana ding ahi ti pa chu hoitah a kinepna ahin nei thei diu pa chu ahi chu. Hia chu, hichea kona chu hung kijil uva, Hashem in tuchung Pesach hi lolhin tah a hung man thei uva, Geula pa chu hung kilhat dam uva, kipana dihtah pa hin ngot doina ding pau chu Hashem in cham le lungmon a hung umsah ding Hashem vang eibohpeh cheh tau hen le, toda rabah. Chag Sameach.